Jesteśmy w Pawłowiczach na koncercie w ramach 6. Podlasko-Poleskich Spotkań Żniwnych Oleń Poboru Chodit. Nazwa tego festiwalu pochodzi od słów starej podlaskiej białoruskiej pieśni żniwnej. Tak się zaczyna: Oleń poboru chodit, za im jasieńko jede. Strelbońku nabiwaje, wolenia potraplaje. Do Pawłowicz przyjechały grupy z Podlasia, Żemerwa ze Studziwód, Krzyżowianie z Czyżów. Występują też miejscowe z Mielnickiej Gminy grupy Wrzosy z Wilanowa oraz Nowina z Moszczony Królewskiej. Ale szczególnymi gośćmi tego koncertu są zespoły z Łotwy i Lińska Japiatnica z Rygi, która przedstawia tradycyjny folklor Rosjan mieszkających na Łotwie oraz śpiewa folklor białoruski z pogranicza Białorusi, Rosji oraz Białorusi i Łotwy. Przyjechał tutaj także zespół Żurawuszka i mały zespolik Żauruczki ze wsi Sporowo nad jeziorem Sporowskim. To jest Polesie Białoruskie, okolica miasta Bereza Kartuska.